Úttekt á hópsýkingu á Landakoti er viss áfellisdómur yfir heilbrigðiskerfinu, segir forstjóri Landspítalans. Sýkingin er eitt alvarlegasta atvik sem komið hefur upp í sögu spítalans. Sonur manns sem lést úr COVID-19 á Landakoti vill skýringar á því hvað fór úrskeiðis á spítalanum. Hann segir að það hafi verið kalt og skrítið að þurfa að kveðja í gegnum plastið. Slakað verður á sóttvarnaraðgerðum í næstu viku. Nudd og hárgreiðslustofur fá að opna á ný. Kaupmenn óttast að jólavertíðin sé í uppnámi, því ekki verða gerðar breytingar á fjöldatakmarkunum. Geðhjálp og Landssamtökin Þroskahjálp hafa farið formlega fram á það við Alþingi að gerð verði óháð rannsókn á vistheimilum hér á landi síðastliðin 80 ár. Tilefnið er fréttaflutningur af málefnum Arnarholts. Ráðherraráð Evrópusambandsins hefur samþykkt að auka eftirlit við ytri landamæri ESB vegna hryðjuverka árása síðustu vikna. Frakkar minntust í dag fórnarlamba mannskæðustu hryðjuverkar árásar þar í áratugi. Gott kvöld. Hópsýking á Landakoti er eitt alvarlegasta atvik sem komið hefur upp í sögu Landspítalans í seinni tíð, segir forstjóri spítalans. Í skýrslu sýkinguna kemur fram að aðstæður og aðbúnaður á Landakoti hafi beinlínis verið til þess fallin að auka líkur á dreifingu koronuverunar meðal starfsfólks og sjúklinga. Á annað hundrað smita í þriðju bylgju koronuverufaraldursins eru rakin til hópsýkingarinnar á Landakoti og minnst 10 andlát. Talið er að 15% sjúklinga sem smituðu séu látnir. Dreifing koronaveirusmitsins sem kom upp á Landakotsspítala var gríðarlega mikil. Á einni deild spítalan smituðust allir sjúklingar, á annari var smithlutfallið rúm 93%. Þetta er meðal þess sem kemur fram í skýrslu Landspítala hópsýkinguna sem kynnt var í dag. Ekki er hægt að nefna eina orsök fyrir sýkingunni, en meðal þess sem orsakaði hana var ófullnægjandi húsnæði, óviðunandi aðbúnaður sjúklinga og að starfsmenn fóru á milli deilda. Engin loftræsting er á Landakoti og jók það enn á útbreiðsluna. Eftir að hópsmitið kom upp var Landspítalinn settur á neyðarstig í fyrsta skipti í sögunni. Forstjóri spítalans segir að sýkingin sé alvarlegasta atvikið í sögu Landspítala á síðari árum. Ég treysti mér ekki til að fullyrða það eldri tíð, en eftir því sem ég kemst næst þá er svarið já. Þetta er það alvarlegasta sem að hefur komið upp á spítalunum frá því að ég kom að honum. Hann segir að ekki hefði verið hægt að koma í veg fyrir sýkinguna en að nú þegar hafi verið brugðist við. Og auðvitað erum við eftir því sem að við söfnum reynslu að bæta okkar sýkingavarnir. Þannig að ég tel að við séum ágætlega í stakk búin til að takast á við nýja bylgju ef að það þarf. Úttektin sé áfallisdómur yfir heilbrigðiskerfinu. Ég myndi segja það að vissu leiti. Jú. Ég held að niðurstöðu þessara skýrslu komi okkur ekki endilega á óvart, en þegar að þetta er dreigð svona saman, þá áttar maður að sjá því hvernig margir veikir hlekki leggja saman og skapa svarirunni spurningunni hvers vegna var þetta hópsmit svona víttækt. Landlæknir mun gera eigin rannsókn á málinu. Við þurfum að gera það, við gerum okkar rannsókn, en við byggjum þetta á þessari skýrslu því að þar eru þegar miklar upplýsingar, en mér þykir líklegt að við förum kannski dýpra í suma hluti. En þá er spurningin, mistókst að venda viðkvæmasta hóp samfélagsins? Það er þannig að það er auðvitað mjög erfitt að hindra að veiran komist þarna inn, en það er auðvitað þessi dreifing sem að er mikið áhyggjarni og það er það sem þarf að skoða, og ég ætla ekki að kveða upp neitt dóm fyrir en að við erum búin að skoða atvikið. Aðstandandi mann sem smitaðist af COVID-19 á Landakoti vill vita hvað fór úrskeiðis á spítalanum. Hann segir að stjórnun og utanumhald hafi verið í ólagi en ber starfsfólki vel söguna. Sverrir Axelsson var að jafna sig af lungnabólgu á Landakoti þegar sjúklingur greindist þar fyrst með koronaveiruna. Degi síðar greindist Sverrir sjálfur. Hann var einkennalítill fyrstum sinn en fekk síðar hjartaáfall og hrakaði. Hann lést 5 dögum síðar, 93 ára að aldri. Fjölskylda Sverris mátti ekki heimsækja hann fyrir en vitað var í hvað stemdi. En
náttúrulega í COVID-gallanum alveg frá toppi til táar og það var náttúrulega mjög skrítin skrítnar heimsóknir, enga snertingar nema ekki enn plastið sko og í raun og veru þá fekk maður ekkert að koma við manninn sko eða faðmann í tvo mánuði þannig sko og hann var líka orðin mjög leiður á þessu, hann var alveg klár í kollurinn alveg til enda. Já, það var mjög svona kalt einhvern veginn. Ólafur segist að fengið litlar og misvísandi upplýsingar frá spítalanum þegar smiti greindist. Við fréttum á fjölmiðlum að það kom við COVID á spítalan og doldið skrítið að við skildum fá að vita þá leiðina. En að, það er á fimmtudegi og smitið hans er staðfest, eða það er staðfest að hann er smitaðar á föstudegi. Þeim var þá tjáð að þau þurftu ekki að fara í sóttkví þóttu hefðu heimsótt Sverri á Landakot fyrir í vikunni. Þá fer ég í ammali og það er fullorðið fólk. Og, en síðan á sunnudeginu þá ringt aftur og þá er sagt að við þurfum að fara í sóttkví í viku. Og þá var hann kannski svolítið seint þegar að segja okkur það að við vorum búin að heita allt þetta eldra fólk sko. Ólafur er ósáttur við það hvernig haldið var utanum hópsmitið og furðar sig á því að veiran hafi komist inn á spítalan þegar gestum var gert að gæta ýtrustu varúðarástafana. En þá er svolítið skrítið ef þetta er að koma frá starfsfólki eða ef spítalan getur ekki farið eftir eigin reglum, það er svolítið skrítið. Sko, það er eitthvað ekki í lagi með stjórnina eða utanum þetta. En á eftir sko starflösi sem var hann var alltaf vilja gert og alveg frábært fólk. Þannig að bara kæra það ekki til þess sko. Heilbrigðisráðherra segir að úttekt á hópsmitinu á Landakoti sýni að það sé löngu tímabært að byggja nýjan Landspítala. Hún hefur nú þegar átt fundi með landlækni og forstjóra Landspítalans til að fara yfir hvaða úrbætur verður að ráðast í á Landakoti. Það sem að þessi skýrsla segir í raun og veru er að hún dregur fram mjög marga þætti, svona samverkandi þætti og núna er í raun og veru næsta skref að embætti landlæknis tekur þessa ytri skoðun á þessu, þannig er í raun og veru um að ræða innri skoðun. Þannig að ég verð að fara varlega í að tjá mig innihald þessar skýrslu en hins vegar þá get ég alveg sagt það. Að þetta sýnir okkur hvað veiran er skæð og það sýnir okkur að hún laumast í gegnum hvað sem er. Það sýnir okkur líka í raun og veru nokkra hluti. Það sýnir okkur í fyrsta lagi það að það er löngu tímabært að byggja nýjan Landspítala og við erum sem betur fyrir komin af stað með það. En ég var ánægð með þennan fund í dag. Mér fannst mikilvægt að spítalinn gerði þetta allt saman fyrir opnum tjöldum. Væri ekki að draga neitt undan og segði söguna eins og hún var. Næsta skref er í raun og veru embætti landlæknis en eins og fram við komið þá tekur það svo úttekt langan tíma. Þannig að við þurfum núna strax að skoða hvað er í gangi, hvaða ferlar er í gangi núna strax til þess að bæta aðstöðuna og ég átti samtal áðan bæði við Pál Matthíasson og við Ölmu Möller til þess að fara yfir það hvað væri hægt að gera strax og það er ýmislegt sem er í gangi og hefur og var í raun og veru byrjað á strax í vor en svo er ýmislegt sem er hægt að bæta ennþá betur en kannski er mikilvægast öllu að við pössum upp á það að þú okkur hendurnar og halda fjarlægð. Á meðan við bíðum eftir nýjum Landspítala er viðunandi að hafa okkar eldri borgara á Landakoti á meðan aðstæður á húsinu eru eins og þessi skýrsla ber vitni um? Eins og ég sagði áðan að þá er þetta náttúrulega fjölmargi þættir sem koma fram í þessari skýrslu og við þurfum að sjá hvað ytra eftirlit eða ytri rannsók leiðir í ljós. Ég ræddi við Pál Matthíasson áðan og það eru fjölmargar úrbætur sem eru í farveginum og farvatninu og ég sé ekki betur heldur en að Landspítalinn taki máli mjög alvarlega og hyggist fara í endurbætur á þessu eins og nokkur sem kostur. 8 greindust með koronaveiruna innanlands síðasta sólarhringinn. 6 voru utan sóttkvíar. 6 smit greindust á höfuðborgarsvæðinu og 2 á Norðurlandi. 447 er í einangruð með COVID-19 og 883 í sóttkví. 61 er á sjúkrahúsi með sjúkdóminn og 2 á gjörgæslu. Biðið er niðurstöðu mótefnamælingar úr 2 sýnum sem tekin voru við komuna til landsins í gær. Nudd og hárgreiðslustofur fá leyfi til að opna á ný og slaka verður á fjöldatakmörkunum í framhaldsskólum samkvæmt ákvörðun heilbrigðisráðherra um breytingar á sóttvarnaraðgerðum. Kaupmenn og verslunareigendur eru ósáttir og segja að ekkert tillit hafi verið tekið til umkvartana þeirra. Breytingarnar taka gildi á miðvikudag í næstu viku. Starfsemi og þjónusta sem krefst snertingar milli fólks verður leyfð á ný með því skilyrði að notast sé við andlitsgrímur.
Þetta á við hárgreiðslustofur, nuddstofur, öku- og flugkennslu og aðra sambærilega starfsemi. Þá verður íþróttastarf barna á leik- og grunnskólaaldri leyft á ný, bæði inni og úti og einni tómstundastarf. Slakað verður á fjöldatakmörkunum í framhaldsskólum, 25 nemendur og starfsmenn mega vera í hverju rými í stað 10 áður, en þurfa nota andlitsskrímur ef ekki unnt að halda 2 metra fjarlægð. Aðgerðirnar gilda til 1. desember. Við erum að sýna með þessu að við höfum tilefni til þess að slaka aðeins á, en alls ekki of mikið vegna sem við verðum að ná undirtökunum og stjórna á faraldrinum. Það er gríðarlega mikilvægt og ekki síst upp á aðventuna á jólum. Elísabet Símsen, rektor menntaskólans í Reykjavík, fagnar þessum breytingum en þar hafa nemendur eingöngu verið í fjarnámi frá því sóttvarnaraðgerðir voru hertar í síðasta mánuði. Nú er unnið að því að meta hvernig skólastarfi verður framhaldið. Elísabet segir að allar þessar takmarkanir hafi reynt á kennara jafnt sem nemendur. Þetta hefur auðvitað mjög víðtæk áhrif og í rauninni sjáum við það ekki fyrir en kannski seinna. En við höfum verið mikið í því að vera í sambandi við nemendur, hringt í þá og reynt svona að herða þá á ýmsan hátt. Þau segja kannski öll að það sem þau sakna mest er félagslegi þáttunum, það að hittast og fá að taka þátt í einhverju félagslífi og það eru auðvitað skiljanlegt. Og við mögum ekki gleyma því að nýnemarnir okkar, sem eru nú að koma í nýjan skóla og búin að hlakka til, að þau hafa aldrei hitt allan bekkin sinn í einu. Fjöldatakmarkanir miðast áfram með 10 manns, sundlugar, líkamsræktarstöðvar og vínveitingahús verða áfram lokuð og ekki verða gerðar breytingar á opnunartíma veitingastaða. Kaupmenn eru ósáttir og gagnrýna ekki sé tekið mið af stærð verslun og húsnæðis þegar kemur að fjöldatakmarkunum. Það má benda á það að það myndast gífurlega langar biðraðir fyrir utan verslanir núna þegar og munu gera í auknum mæli núna fram á jólum. Það trúir því enginn að það sé minni smithætta í slíkum biðröðum, þar sem útilokað er að viðhalda 2 metra reglu, heldur en bara inn í rúmu verslunarhúsnæði. Þeir hafa þegar óskað eftir undanþágu nú þegar jólavertíðin er framundan. Þessar aðgerðir í upphafi háanna tími greininni munu óhjákvæmilega hafa verulega slæmar afleiðingar. Sjópróf fer fram 23. nóvember í máli skipverjana á togaranum Julius í Geirmundssyni. Þetta var ákveðið þegar að máli var þingfest í héraðsdómi Reykjanes í dag. Skipinu var ekki siglt í land þrátt fyrir grunum hópsýkingu um borð. Yfirlýsing frá skipstjóranum var lögð fram fyrir dómi en hann gagnrýnir verkalýðsfélögin sem að fram hafa farið á sjóprófin og segir þau standa fyrir opinberu auðmýkingu í sinn garð. Hann segir þungbært að hafa setið undir því að hafa viljandi stemt áhöfnin í hættu. Lögreglan hafi í rannsók sinni fengið öll gögn í hendur en hann líti á sjóprófi sem sýndar réttarhöld. Geðhjálp og landsamtökin Þroskahjálp vilja að ráðist verði óháða rannsók þar sem að kannaður yrði aðbúnaður fatlaðs fólks og fólks með geðræn vandamál í 80 ár aftur í tímann. Samtökin hafa farið formlega fram á þetta við alþingi. Starfsfólk á vistheimilinu Arnarholti lýsti ómannúðlegri meðferð á heimilisfólki í ítarlegum vitnaleiðslum fyrir tæpri hálfri öld. Greint hefur verið frá því sem framkom í vitnaleiðslunum í fréttum í vikunni. Samkvæmt upplýsingum frá bæði Geðhjálp og landsamtökunum Þroskahjálp hefur fjöldi fólks haft samband á undanförnum dögum í kjölfar umfjöllunarinnar Arnarholt, bæði aðstandendur fólk sem dvalið hefur á hinum ýmsu vistheimilum sem og fagfólk. Þetta fólk hefur haft sögur að segja af mjög misjöfnum aðbúnaði á þeim heimilum. Í gær sendu Þroskahjálp og Geðhjálp sameinlegt erindi til velferðarnefndar Alþingis. Þar segir: Landssamtökin Þroskahjálp og Geðhjálp óska eftir því við velferðarnefnd Alþingis að nefndin hlutist til að gerð verði óháð rannsókn á aðbúnaði og meðferð fullorðins fatlaðs fólks með þroskahömlun annars vegar og fullorðina með geðrænan vanda hins vegar síðastliðin 80 ár á Íslandi. Samtökin fara fram á að skoða þar verði allar þær stofnanir og úrræði sem ríki, sveitarfélög, frjálsfélagasamtök, líknarfélög og aðrir aðilar ráku fyrir þessa hópa. Þá vilja samtökin að gerð verði úttekt á þeim geðdeildum og úrræðum sem Landspítalinn og önnur sjúkrahús ráku á þessum tíma. Þá óska samtökin eftir því að ráðist verði lagabreytingar svo aflétta megi leynd af þeim gögnum sem nauðsynlegt sé að skoða í tengslu við rannsóknina. Loks segir í erindinu: Forsvarsmenn beggja samtaka hafi tengslu við fréttaflutning af málefnum vistheimilisins Arnarholts fengið sögur af öðrum úrræðum sem gefa tilefni til að málin verði könnuð ítarlega. Einnig þarf að huga að nútímanum því ábendingar hafa einnig borist forsvarsmönnum samtakana af nýlegum málum sem vert að skoða líka.
Rúmlega 20.000 manns voru án vinnu í síðasta mánuð og mældist atvinnuleysi 9,9%. Ástandið er hvað versta á Suðurnesjum þar sem einn af hverjum fimm er atvinnuleys. Þetta kemur fram í tölum Vinnumálastofnunar yfir atvinnuleysi í október. Atvinnuleysi hefur vaxið hratt eftir að faraldurinn hófst í vor. Í janúar mældist atvinnuleysi 4,8% en þá voru 8.800 án vinnu. Í apríl mældist það 7,5% og 8,5% í ágúst. Það fór upp í 9% í september og mældist 9,9% í síðasta mánuði og hefur því meir en tvöfaldast frá ársbyrjun. Vinnumálastofnun telur að atvinnuleysi haldi áfram að aukast og verði komið upp í 11,3% í lok árs. Ástandið er hvað verst á Suðurnesjum en þar mældist atvinnuleysi 20,1% í síðasta mánuði, 10,1% voru án vinnu á höfuðborgarsvæðinu og 8,6% á Suðurlandi. Minnst er atvinnuleysi á Norðurlandi vestra, 3,4%. Af þeim rúmlega 20.000 sem voru án vinnu í síðasta mánuði voru 8.200 erlendir atvinnuleitendur eða 40% þeirra sem voru á atvinnuleysisskrá. Já, og hjá mér er forstjóri Vinnumálastofnunar. Inn í þessum tölum eru náttúrulega ekki þeir sem eru á hlutabótum. Hefur þú séð aðra eins tölu, tæplega 10% af atvinnuleysi? Já, ég séð sannlega cirka kringum 10%. Þetta er alveg með því hæsta. Og ef þú bætir hlutabótunum við, þá er það náttúrulega fyrir þetta yfir það. En þetta er alveg hæstu hæðum. Og þið eru að spá því að atvinnuleysi muni aukast á næstu vikum og verði komið yfir 11% í loka árs. Sjáu þið þessa þróun halda áfram inn í nýtt ár? Já, það veltur náttúrulega ýmsu. Ég held að þessi spá muni náttúrulega ganga eftir ég á svona fastlega von á því. Þetta er líka þessi árstími sem er alltaf harðast í ári á vinnumarkaði. En það fer náttúrulega allt eftir bóluefni og svoleiðist að náttúrulega þar spila bara mjög stóra rullu hvaða væntingar og hverju við getum búist þarna eftir áramót. Það er bara svoleiðis. Það hefur verið mikið álag á stofnunni. Við sáum að þið áttu því svolítið með erfiðleikum með að afgreiða umsóknir í vor. Hvernig gengur að afgreiða þessar umsóknir núna? Við höfum alveg náð að vinna á þeim skafli þannig að núna gengur það bara alveg ljómandi vel. Það er 4 til 6 vikna afgreiðslufrestur í almanna kerfinu sem að ég tel alveg ásættanlegt. Því fólk er líka með uppsagnarfrest að geta sótt 4 vikum áður en það fær síðustu greiðslu frá atvinnurekandanum. Þannig að það á ekki að þurfa að koma greiðslu fall lengur. Takk hérlega fyrir þetta og við látum þessu lokið. Takk fyrir það, Höskuldur Kári og Unnur. Fjölskylduhjálp Íslands ætlar að útluta mat til skjólstæðinga sína í Reykjavík og Reykjanesbæ í næstu viku. Kaupfélag Skaffirðinga afhenti í dag fyrstu matarsendinguna af mörgum. Í tilkynningu frá Fjölskylduhjálpinni kemur fram að hver fjölskylda sem leitar til hennar fái 3 góðar máltíðir frá kaupfélaginu og að útlutunardagar verði 17 í nóvember og desember. Evrópusambandið ætlar að herða eftirlit á landamærum í ESB-ríkjana vegna hryðjuverka árása í Frakklandi, Þýskalandi og Austurríki síðustu vikur. Þá er stefnt að því að taka mun harðar á hatursorðræðu á netinu. Frakkar minntust í dag fórnarlamba hryðjuverka árásana í París 2015. Það voru gerða sprengju og skotárásir samtímis á nokkrum stöðum í borginni þar sem 130 létu lífið. Flestir þeirra á tónleikum í Bataclan-leikhúsinu. Sjankastex forsætisráðherra lagði blómsveig við leikhús í morgun en Frakkland er nú aftur komið á hæsta viðbúnaðarstig vegna árása aukamanna, alveg eins og fyrir 5. Árásinnari París og í Nísu mánaðmótin hafa vakið mikinn óhug og samhæfðar aðgerðir gegn uppgangi aukamanna í Evrópu voru helsta umræðuefnið á fundi ráðherraráðs ESB í Brussel í dag. We must stand against these attacks as we did 5 ago as a single society. We have different nationalities, different or no religion, but we are a single society and together we will be able to prevent, fight and defeat the terrorists. Samþykkt var á fundinum að auka eftirlit með aukahópum og haturs orðræðu á netinu. Þá verði aðildarríkin að vinna betur saman og deila upplýsingum aukamenn hvert með öðru. Við hafum auch festgestellt, wenn Europa bei der Abwehr von terroristischen Anschlägen zusammenarbeitet, ist Europa eine Supermacht. Dominic Cummings, einn helsti ráðgjafi breska forsætisráðherrans Boris Johnsons, er hættur.
Hann var heldur lúpulegur þegar hann gekk út úr Downingstræti 10 nú síðdegis með stóran pappakassa í fanginu. Styr hefur staðið Cummings frá því í sumar þegar hann heimsótti fjölskyldu sína í norðurhluta Englands þegar að Bretar áttu að halda sig heima vegna faraldursins. Cummings var einn nánasti ráðgjafi Johnsons í Brexit-málum en valdabarátta innan starfsliðsins í Downingstræti talin helsta ástæða þess að Cummings hverfur á brott nú. 9 ára gömul stúlka hefur vakið athygli í Noregi fyrir samstöðu með mótmælendum í Hvíta-Rússlandi. Móðir hennar er frá Hvíta-Rússlandi og hefur Alexandra tekið upp á því að leika á fiðlu tónlist sem er Lukashenko forseta og stjórnvöldum hans ekki að skapi. Bæði hefur hún spilað á fiðluna og torginu fyrir framan að norska stórþingið og í skólanum. Að auki hefur hún frætt skólafélaga sína að málefni Hvíta-Rússlands og sögu Tatsjönu Hrinevits sem er líka fyrirleikari en hvítrússneska lögregla neyðilaði fiðluna hennar. Sender politiet til å gjøre frekke ting. For hvis ikke så fengsler han bare politiet også, det vil ikke politiene. Hvem er Lukashenko? Han er en president i Hviterussland, og så har han vært i 26 år. Da folk lei av det. Veður. Það styttur upp og léttir til austan til í nótt hæg norðlæg eða breytilega átti í fyrramálið lítilsáttar snjó eða slítu jél norðanlands en bjart viðri síðra. Hiti eða yfir frostmarki. Sigurð Jónsson við frá einhver fyrir nánar yfir veðri þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur í íþróttafréttir kvöldsins. Reyr Alexandersson aðstoða landsliðsþjálfari segir að sársaukinn eftir tapið gegn Ungverjalandi í gærkvöldi muni fylgja leikmönnum og þjálfurum alla ævi. Jón Þór Hauksson valdi í dag 23 leikmenn fyrir síðustu 2 leiki kvennalandsliðsins í fótbolta í undankeppni EM. Og við förum þarna út til þess að ná í 60 og klára þennan riðil af krafti eins og við byrjuðum hann. Og Norður Makedónía komst í gærkvöldi á stórmót í fótbolta í fyrsta sinn. Þetta mastersmótið í golfi og sitthvað fleira í íþróttum eftir andartak. En fyrst helstu atriði fréttana í kvöld. Úttekt á hópsýking og landakoti viss áfellisdómur yfir heilbrigðiskerfinu, segir forstjóri Landspítalans. Sýkingin eitt alvarlegasta atvik sem komið hefur upp í sögu spítalans. Sonur mann sem lést úr COVID-19 á landakoti vill skýringar á því hvað fór úrskeiðis á spítalanum. Hann segir að það hafi verið kalt og skrítið að þurfa kveðja í gegnum plastið. Slakað verður á sóttvarnaraðgerðum í næstu viku, nudd og hárgreiðslustofur fá að opna á ný. Kaupmenn óttast að jólavertíðin sé í uppnámi því ekki verða gerða breytingar á fjöldatakmörkunum. Geðhjálp og landsamtökin Þroskahjálp hafa farið formlega fram á það við Alþingi að gerð verði óháð rannsókn á vistheimilum hér á landi síðastliðin 80 ár. Tilefnið er fréttaflutningur af málefnum Arnarhóls.